Нӕ фыдӕлтӕй нын хорзӕй цы бирӕ хӕзнатӕ уыдонӕн сӕ сӕйрагдӕр ирон ӕгъдау. Ӕгъдауджын адӕймаг, мӕнмӕ гӕсгӕ, хъуамӕ уа ӕфсармджын, хӕларзӕрдӕ. Ацы зӕрдӕбын ӕмӕ мидисджын ныхӕстӕ зындгонд публицист йе та рухстауӕг нӕ ныффыста. Афтӕ мадӕлон ӕвзагыл йӕ хъуыдытӕ раргом кодта заманхъуйлаг лӕппу Бызарты Таймураз. Хуымӕтӕг ӕртӕ дзырды «ирон дӕн ӕз» йӕ зӕрдӕйы цавдимӕ иу сты. Ӕвзонг лӕппу бынтон хорз нӕма ӕмбӕрста, йӕ дадзинты ирон туг кӕй кӕлы, уый йын иу ахӕм стыр хъаруйы хос суыдзӕн, уый. Таймураз бӕстондӕр ахуыр кӕнын райдыдта ирон ӕгъдӕутты мидис ӕмӕ ӕндӕр цӕстӕй ӕркаст, адӕймагӕн йӕ хӕс цы у, уымӕ. Куы ахуыр кодтон, уӕд мын тынг цыди мӕ зӕрдӕмӕ ирон ӕгъдӕуттӕ ногдӕр, ногдӕр, ног хабӕрттӕ базонын, цы нӕ зыдтон, бирӕ ногдзӕртӕ базыдтон. Бӕрӕгбӕтты ӕгъдӕуттӕ ӕнӕмӕнг се ппӕт дӕр зонын хъӕуы, тынг хъӕугӕ сты се ппӕт дӕр. Уый тыххӕй ма сӕ адӕм дзӕгъӕл не рхъуыды кодтой уыцы бӕрӕгбон. Ис зӕдтӕ, дауджытӕ, се ппӕт дӕр сты, ӕмӕ сӕм ӕнӕмӕнг куы нӕ кувӕм, уӕд уый ӕвзӕрдзинад у. Ӕхсӕнадон змӕлд Иудзинад-ы хъӕппӕрисӕй радон хатт арӕзт ӕрцыд конкурс-ӕркаст «Ирон дӕн ӕз». Ирыстоны алы районтӕй металлургты сценӕйы ӕрбамбырд сты фараст гуыппырсар лӕппуйы. Фӕсивӕд тыхсынц. Сӕ хӕслӕвӕрдтӕ уыйас зын нӕ уыдысты, сӕхӕдӕг фӕрӕдийын цас тарстысты. Искуы фӕкъуылымпы уой ӕмӕ сӕ районы, сӕ хъӕуы кад ма бахъахъхъӕной, уый сӕ нӕ фӕнды. Иттӕг хорз зонындзинӕдтӕ сӕ равдисын хъӕуы ирон ӕгъдӕуттӕ, историйӕ ӕмӕ рагон цардархайды хабӕрттӕй. Аргъ сын кӕнынц къамисы уӕнгтӕ. Ӕркаст саразджыты фӕнды, цӕмӕй фӕсивӕдӕн сӕ зӕрдӕты цы сӕрыстырдзинад ис, уый райрӕза. Ацы ерыстӕн кӕрон никуы уыдзӕн, уымӕн ма йӕ мидис хорз у, ерыстӕн сӕ мидис хорз у, йӕ хъуыды хорз у. Мах сывӕллӕтты рӕзгӕ фӕлтӕр ахуыр кӕнӕм ирондзинадыл, ирон ӕвзагыл ма не нӕмӕлгӕ ӕгъдӕуттыл. Ма йӕ уыдоныл хӕст кой, уӕд ирон фӕсивӕдӕн фесӕфӕн нӕй. Ма кӕдфӕнды дӕр уыдзысты раззагдӕртимӕ. Эмир сценӕйы куыддӕр сдзырдта, афтӕ адӕм фӕхъус сты. Адӕммӕ афтӕ фӕкаст, цыма сӕм радиойы дикторы хъӕлӕс райхъуысти. Дадзинты сӕ уӕззау зонд, се гъдау, сӕ лӕгдзинӕдтӕ. Фӕлӕ фӕрӕдыдысты, уыцы бӕзджын хъӕлӕсы хицау ацы ӕвзонг лӕппу у. Эмир у Сырх Дыгурӕй. Конкурсы архайынмӕ бӕллыди ацы мадзалӕн йӕ сӕвзӕрдӕй нырмӕ. Стыр бузныг у йе мбалӕй, конкурсы кой йын уый ракодта. Чындзыхсӕвы ӕгъдӕутты ӕмӕ хуымӕтӕг мӕхъийы тыххӕй афтӕ цымыдисӕй дзырдта, ӕмӕ йӕм чи хъуыста, уыдонмӕ афтӕ касти, цыма уыцы хабӕрттӕ зонгӕ дӕр нӕ кодтой. Нур беретӕ афон конкурстӕмӕ цӕун кӕсунцӕ уӕхӕн цӕстӕй, зӕгъгӕ. Мӕнӕ ес ести пайда ӕма уомӕй ба пайда кӕндзиан, идарддӕр ба фӕцӕй уобӕл нӕ гъуддаг. Ма мӕмӕ гӕсгӕ е раст нӕй. Конкурстӕ ӕнцӕ дзӕбӕх, сӕ гъудигондӕй хуарз. Фал си гъӕуй уотӕ скӕун, е ба уотӕ гӕнӕн ма уа. Нӕ кӕстӕртӕ ечи ӕгъдау кӕци дӕттуй аци конкурс куд базонунцӕ, ма царди идарддӕр куд рахӕссонцӕ, е уотӕ. Нӕ ирондзийнадӕ нӕхеми ку уа, уӕд нӕ идарддӕри къахдзӕф ба уодзӕй федар ӕма цӕудзӕй раст над. Ацы аз ӕркасты архайджытыл бафтыд. Раздӕр сӕм цавӕрдӕр аххосӕгты тыххӕй Мӕздӕджы районӕй ничи уыд. Ныр рӕдыд растгонд ӕрцыди ӕмӕ мӕздӕггаг Годжиаты Марат балӕууыд йе мгӕртты уӕлхъус. Лӕппу тынг тыхсы. Цы зонындзинӕдтыл сӕмбӕлд хӕслӕвӕрдтӕм цӕттӕгӕнгӕйӕ, уыдон дзы ныр дӕр нӕма ферох сты. Нывӕцӕн ныффыссын ын бантысти зынтӕй. Баххуыс ын кодтой йӕ ныййарджытӕ ӕмӕ йӕ ахуыргӕнджытӕ. Уӕдӕ йӕ хӕдзармӕ куыст та йӕхӕдӕг барӕвдз кодта, фӕндырӕй ацагъта йӕ уарзондӕр мелоди. Ацы конкурсы руаджы тынг базыдтон, ирон адӕм куыд уыдысты ӕмӕ куыд цардысты, ӕмӕ цавӕр ӕгъдӕуттӕ сӕм уыди, уый. Нӕ республикӕйы чи райгуыры, уыдон уже ахӕм адӕм свӕййынц, ӕфсар ӕмӕ ӕгъдау адӕм. Ӕндӕр мыггаг, ӕндӕр адӕмыхаттӕй дӕр куы уа, уый уӕддӕр свӕййы ирон адӕймагы хуызӕн, уӕздан ӕмӕ ӕфсарм адӕймаг. Конкурсы рӕстӕг адӕмы саивадӕй бахъӕлдзӕг кодтой Илурты Римӕ, Илаты Тимур ӕмӕ Дауыраты Эдуард. Уымӕй уӕлдай ма сӕ сывӕллӕттӕ сбуц кодтой хъисын фӕндыры цагъдӕй. Сабитӕ арӕхстджынӕй ӕвнӕлдтой хъистӕм. Сӕ зӕлтӕ бацагайдтой ӕрбацӕуӕг адӕмы зӕрдӕтӕ. Цӕстыфӕныкъуылдмӕ лӕппутӕ хӕслӕвӕрдтӕ сӕххӕст кодтой. Къамисы уӕнгтӕ хатдзӕгтӕ кӕнын райдыдтой. Ныр конкурсанттӕн сӕ рӕстӕг ныддаргъ и, фӕссценӕ сӕхицӕн бынат дӕр нал арынц, тыхсынц, кӕмӕн цы аргъ скӕндзысты, ууыл. Сӕхи ирхӕфсынц амонӕджы ныхӕстыл, сӕ хъуыдытӕ сӕмхӕццӕ сты. Эх, рӕвдздӕр ма куы сбӕрӕг уаиккой конкурсы хатдзӕгтӕ. Ӕрхӕццӕ уӕлахиздзауы ном раргом кӕныны рӕстӕг. Абоны уӕлахиздзау хорзӕхгонд цӕуы Ӕрыдоны фыццӕгӕм скъолайы ахуыргӕнинаг Габуты Алан, фыццаг бынат. Йӕ мыггаджы кой сӕрыстырӕй чи ракодта, нывӕцӕны йӕ райгуырӕн зӕххы тыххӕй зӕрдӕбынӕй чи радзырдта, уый разынд Алан. Ӕрыдойнаг лӕппуйы куыст банымадтой хуыздӕрыл. Фыртыхстӕй цы загътаид, уый зонгӕ дӕр нал кодта. Ацы ӕркасты архайын дыккаг аз. Фыццаг аз, фыццаг хатт куы архайдтон, уӕд бацахстон дыккаг бынат. Ӕмӕ мӕнӕ ногӕй та дыккаг аз архайын ӕмӕ Хуыцауы фӕндӕй райстон фыццаг бынат. Тынг ӕхсызгон мын у, фыццаг бынат кӕй райстон, уый тыххӕй, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ ӕмӕ тынг цӕттӕ кодтон мӕхи ацы ӕркастмӕ. Аланӕн йӕ райдианӕй чи ӕххуыс кодта, уый уыди йӕ ахуыргӕнӕг. Йӕ ахуырдзаумӕ кӕсгӕйӕ йӕ цӕстытӕ цӕхӕртӕ скалдтой. Раст зӕгъгӕйӕ, ӕркаст конкурс фӕцис, ӕмӕ мӕ мӕнӕ уырыссагау мӕ эмоцитӕ уыйбӕрц сты, ӕмӕ мӕ бон зӕгъын дӕр нӕу. Фӕлӕ стыр бӕрӕгбон у абон. Сывӕллӕттӕ канд сӕхи нӕ зонынц, канд сӕ уидӕгтӕ нӕ зонынц, сӕ хъӕстӕ, сӕ бӕстӕ, фӕлӕ ма иудзинад йӕ ном хуыйны иудзинад, ӕмӕ ма ацы ӕркаст чи у, уый сывӕллӕтты иудзинад сӕм ис. Кӕрӕдзиуыл сӕ бӕтты, хӕлардзинад, хӕлардзинад сӕм вӕййы, ӕмӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стыр амондджын хъуыддаг у. Архайджытӕ иууылдӕр хорзӕхджынгонд ӕрцыдысты кады нысантӕй. Фыццаг бынат цы лӕппу бацахста, уымӕн ӕмӕ йӕ ахуыргӕнӕгӕн радтой ӕхцайы преми. Чи зоны, исчи зӕгъа, мӕнӕ нырма рӕзгӕ фӕлтӕр сты, скъоладзау фӕсивӕд сты, мӕ ӕвзӕр ма ахуыр кӕнут, фӕлӕ ныхас ӕхцайыл нӕу, мӕнӕн чидӕр ӕхца бакуыста, зӕгъгӕ, фӕлӕ йӕхи сӕрызондӕй, йӕхи фӕллойӕ, йӕхи хъаруйӕ мӕн ӕхцайы фӕрӕзты дӕр куы рамбула, уыдон ӕз ӕвзӕрӕй дӕр ницы уыны. Архайджытӕ ӕмхъӕлӕсӕй дзырдтой, конкурсыл хорзырдӕм куыд сахадыдта, уый тыххӕй. Сӕ фылдӕр ӕрдӕг ацы аз скъола фӕуыдзысты ӕмӕ сын тынг хъыг у, сӕ бон дзы ногӕй архайын кӕй нал уыдзӕн, уый. Адӕм куы ркӕсой, ис ахӕм конкурс «Ирон дӕн ӕз», ӕмӕ мах конкурсанттӕ нӕхи куы равдисӕм, уӕд ӕркӕсдзысты, куыд тынг хъӕуы ӕгъдау, ӕгъдау ирон адӕмы се гъдау кӕй хъӕуы, нӕ бӕрӕгбӕттӕ зонын кӕй хъӕуы, ӕнӕмӕнг уый, цӕмӕй нӕ, цӕмӕй сӕ бинонты, сӕ фыдӕлтӕ ма рох кӕной, цӕмӕй не нгомдзинад дӕр ма тыхджындӕр уа. Уыйадыл лӕппуты конкурс ӕркаст «Ирон дӕн ӕз» кӕронмӕ ӕрхӕццӕ. Фӕлӕ организацийы куыст иу бон дӕр нӕ мынӕг кӕны. Иудзинады уӕнгтӕ сӕхи цӕттӕ кӕнын райдыдтой чызджыты хсӕн цы ерыстӕ сараздзысты, уымӕ. Уый та уыдзӕн уалдзӕджы. Саулаты Дзерассӕ, Тыбылты Ӕхсар, Рӕмонты Олег, Икъаты Игорь, Ирыстон ТВ.